aga kui mul on soov võtta küll HEV-noor tööle, aga tal ei ole vähenenud töövõimet, kas siis on ka mingeid võimalusi soodustada seda töökoha pakkumist? Mm-hmm. Sellisel juhul sobiks toetavaks teenuseks minu esimene töökoht teenus. Selle raames siis saab töötukassa osaliselt hüvitada töötaja palga ja ka koolituskulusid. Et vastavalt siis sellele, mis ta seal, mida tal on vaja võib-olla juurde õppida. Aga selle teenuse eesmärk on aidata noortel saada see töökogemus, mida neil võib-olla kohe pärast kooli lõpetamist ei ole ja toetada ka selliste praktiliste tööoskuste arendamisel.